ndizonibalisela, but I'm still hurt, very hurt. So andazi noba ndizokwazi na ubalisa ngendlela erayithi, but ndizonibalisela. So nakwenzeka mna mos umitha kwam ndimithi at the age of 14 years. Ndandimncinci kakhulu ngelaa xesha eliya, ndandisengumntana esikolo seseprimary umitha kwam. So ndimithi ke ndingasenamama already, ndingenamzali. Ekumitheni kwam ndamitha ke ndazala ndina-15 years. Ndithe ndawubona imeko ebendikhula ngayo, ndobona indlela endihleli ngayo because bendingahlelanga kumamam, ndingahlela kutata wam, bendihleli efemilini yam. Ngobona imeko yam nobona indlela mna endikhula ngayo, ndazincama ndaya kulotata umntana ndacela umntana, ndicela bamthathe bandigcinele. Mna ndawuthi ke kumhla ndaphangela okanye mhla ndagqiba isikolo ndihambe ndiyolanda umntana wam. Ndafike ke phaa ndayondlala imeko yam ndayibeka because bayandazi uba andinamama kwamna, and umamam wasweleka ndina-10 years xa ndibala. That was 2008 usweleka kwakhe. I think I was at the age of 10 years or 11 years, andikho sure, but ndandimncinci kakhulu usweleka mama wam. So I think mna yaba yimisteyikhi yam uba ndizoneke kulaa mzi, ndizondlale, ndichaze into yoba ndingumntu osola kangakanani na. I think that was my mistake because ngoku andiyazi noba kuyabuywa, noba kuyiwa phambili, noba kwenziwa njani, but but laa meko ndikuyo andiyazi because andisaziva noba ndingumntu noba ndingomntu na. But sendixelele noba kwenzeke ntoni, it's fine because akho ndlela ndiza kwenza ngayo. Okay, umntana ndimsile kowabo wahlala, andithi lo mntana ndimse nge-agreement yam nabo into ethi ndiya esikolweni, right, ndifunde ndigqibe, ndishiye phakathi isikolo ndibuye ndize eKapa ngenxa yobona imeko because nangoku sendifunda andifundi ndinomzali, andifundi ndinento, ndifunda kanzima, ndifunda kabuhlungu. So a friend of mine yathi masihambe siye eKapa. Ndabuza uba siya kubani eKapa because mna andinamntu useKapa endinoya kuye mna right now. So ifriend yam ke ngoku yathi siya kusista wakhe. That's how I end up uba ndiseKapa mna namhlanje. Ndahamba netshomi yam, of which mama wetshomi yam wandibhatalela imoto yena ngemali yakhe. So eneenjongo zokuthi xa sendisebenza phaa eKapa ndizayibuyisa back imali yakhe. Right ke ndaye ndeza kapha eKapa ke ndinjalo ke ndiphuma esikolweni ndingagqibanga neso sikolo eso sam. Ndafika apha eKapa ke ndaphangela ke ndazama till ndayibuyisa imali kamama wetshomi, then kwaba rayithi kwaphela kuloo ndawo. But ixesha elilonke bendingazinzanga because bendisakhangela isitya emnyameni, ndingakabi nandawo ohlala, ndiphinde ndingenandawo ohlala nje, andinamsebenzi ubambekayo, andinamsebenzi ubhadlileyo. Okay, right, but njengoba kunjalo kuyo yonke laa nto ndiyamboleka umntana for uba makaze eholideyini ndingenanto ndinjalo, ndingafuni ukumthatha ngoba andinandawo estable endizawuthi umntana ndiyamthatha. Okay, ngoku ndistable, ndimile apha. So nakwenzeka lo mntana ndiyamboleka kufunwa naye, lo mntana ndiyamboleka akuvunywa naye, ndimboleka kungavunywa naye. Ncame ndiqonda uba ye mandiyeke kuzokwala ke ngoku kulo nyaka upheleleyo ngoDisemba. Ndisidine again, ndifowune ngoNovemba uqala kwam ufowuna, ndisidine again. Makhulu ndiyacela wethu, ndicela undiboleke umntana uze eholideyini, uzawuphinda abuye ngoJanuwari. Umakhulu kathethe amabali oba lo mntana umyeke apha, lo mntana uzomolusa ngantoni ngoba kaloku wena ngulungenanto. Iyaba lityala lam into yoba ndingabi nanto. Yabona le nto eyona nto indenza ndingakwazi nomamela xa kuthethwa ngaloo nto, kuthiwe lo mntana uzomolusa ngantoni njengoba lo mntana ufuna umthatha nje. Uzawumenza kanjani lo mntana? Uzawumthini lo mntana? Yena umenza kanjani lo mama? Yena lo mntana umthini? Umenza njani njengoba ehlala naye? Uzawumenza njani yena? So isono sam ukusokola nokuhlupheka. So mandimelwe ngaloo nto leyo mna, right, ndicenge till kude kuvunywe kulaa mzi. Ekuvunyeni umntana abuye aze kum eKapa. I think bekube even after i-16 kaDisemba umntana uza kwakhe apha eKapa. So umntana ufike wahlala, umntana uhleli nje 3 days 2 days. Umntana athi yena akasafuna ubuyela back e-Eastern Cape, ufuna ufunda apha eKapa.
and ningambuzi into yoba ngabana kutheni ungazufuna ubuyela. Ndithi ke mna hayibo, njani uba ungafuni ubuyela back because umakhulu wakhe bethe kufuneka ubuye, utata khona ye bethe kufuneka ubuye. Mind lo mntana apha eKapa exesha afikayo ufika akanane nto onxiba, kubhaka wakhe amphethe uphethe iflisi yolala emotweni kuphela, akanakwanto lo mntana, ingathi ayingumntana wakhe wathengelwa impahla. But khange ndibuze loo nto leyo. Ndifike mna njengomzali ndahamba ndawuthenga impahla, ndabheka naye etawuni ndawukhangela impahla, ndabuya ndahlala phantsi nomntana wam. Akhange ndibasoze ndike mna mntana akanampahla ndibe ndihlala ndisenyuka nabo, otherwise umntana wafika engenakwanto. Xa ndijonga iskipa wayesifakelwe silentelente, xa ndijonga ibhulukhwe wayifakelwe i-tracksuit caba yekudala igugile yayisehlele ecingweni, caba ngale mini yothulwa yaziswa kum because ndingulo mzali uyifeyila mna. So yaba buhlungu intliziyo yam kakhulu, andifuna uxoka. So uthe umntana xa esithi ufuna ufunda apha, ndaqonda uba okay, andizumbuza imibuzo emininzi because nanku umntana engenampahla. Ndizawufowuna kowabo ndimcele. Ndiye ndafowuna kowabo ndamcela before time kowabo khaye kuvunywe. Utata ke khange avume, naye uthe umntana wakhe umfuna ebuye back. Xa ndisithi kuye lo mntana uthi next year uza kundiboleka, kwalaa ntoni unganiki kulo nyaka, uthi ndiza kunika next year, kulo nyaka mbuyise. So ndizame ndancama up until ndazixelela uba okay ndiyafosta ngoku, it's fine noba kwenzeke ntoni na, noba ndiye emveni kwayo yonke le nto mna ndafa, it's fine because ke if ndifela umntana ongowam, ndifela like umntana ongowam wathi yena akafuni uya ndawo. So mna ndingunina ndimtyhale into makahambe, abe yena athi akafuni uhamba umntanam. Right, ndaqonda uba whatever eza kwenzeka it's fine, ndizayinyamezela because nomama wafa ndimncinci, andiyazi uba ebulewe yintoni, andiyazi. So mna uba ndizawufela isono somntana wam othi yena self akafuni uhamba, ufuna uhlala nonina wakhe, ndiyakhange ndithi makahlale umntana. Ndathi kulungile xoba ndizawufosta umntanam ndihlale naye. Ndazama inamba kaprincipal for into yoba ndifumane iripoti, ndifunele umntana isikolo ndizokwazi ufumana netransfer. Uprincipal khange afune undinika iripoti yomntana neripoti yomntana netransfer. Undixelela into yoba ngabana ufuna laa mama wayemfunele esikolweni uvele ekhompyutheni. Ndibe ngathi umama ukhona but umama ulapha emaXhoseni, mna ndiseKapa. Izawuthatha ixesha xa yonke le umama funa aqale aze apho kuze kuhambe. So ndaenda kuprincipal ndimcubela isitori sonke. Yinto ke eyenze uprincipal into yoba ngabana makaqinde into yoba akazundinika iripoti netransfer zomntana. Mna into endicela uyibuza, isono sam siyintoni na? Because utata omntana uvalile into yoba ngabana uprincipal angayikhuphi iripoti, uprincipal angayikhuphi itransfer yomntana ngaphandle kwakhe, ngaphandle kwemvume yakhe. So ndiendaphe ndimbuza umbuzo utata omntana into yoba ngabana lo mntana nguwe kuphela na one-access kuye, mna ndina-access njengomzali wakhe na, okanye kwenzeka ntoni? Okanye xesha eli lonke lo mntana ebekhula ubufuna umthuba ubi ngegama lam into yoba ngabana unyoko nanku ehlele eKapa engazange kuhoye, whereas lo mntana benimfunda ningafuni naye, ningavumi naye tu. Andiyazi, but right now ndikwenye situation, andibhadlanga, ndingumntu nje but ndiyahamba uhamba oku, kodwa ingqondo yam ayifunctioni ngendlela erayithi because andiyazi uba ndiza kwenza njani. Kodwa ndinento ethi uThixo uzawungenelela because akho nto ndiyimeshileyo mna emntwini, andonanga mntu. And beneendawo ezithi uba ngabana kuzawufuneke ndifele umntana wam okanye umntana wam yena uzawufa, ezawufela uba efuna uhlala kum, kulungile akunani because ekugqibeleni ke bendiloko ndizawufa. So uba ngabana ndiziphosa idawuni, kodwa uba ngabana umntu ufuna uenda ulife wam kungesengexesha ngenxa yomntana ongazalwa nguye kuphela. Because ndasendiyonke mna xa ibindim bendingazumbhekelisa umntana kuyise, because even now xa ndihleli phantsi andithi angasozaya akasoze kulaa mzi, akasoze adibane noyise, andiyimenshini loo nto, andiyithethi loo nto leyo. So mna ingaba mna isono sam kahle kahle siyintoni na?
Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi guys. Isitori salo sesingiveze ebuhlungu kakhulu singithashile because right now she doesn't know what to do. Uyasho ukuthi kufuna into enjani because sofuna umntwana wakhe back and umntwana wakhe ufuna kuhlala naye uthi akasafuni kubuyela emuva but baby daddy akafuni umntwana namoka baby daddy abafuni and umntwana uyambona ukuthi akahlale kahle timpahla lachamka tigqokile matomvakashela uthi njena uyabona ukuthi kulisize nako lokuthi umntwana uyamuva nje ukuthi uthi akafuni kubuyela emuva. It shows mani ukuthi akakahlali kahle la hlala khona uthi umntali and umntwana wakhe uyomlwela uyomlwela nje uthi angamanafe because uma kukuthi uyofela umntwana wakhe cha sangamane afe. Yini advice longampha yona wena lo sisi? Do comment your thoughts down on the comment section, subscribe, share this video. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.